El espíritu que me perseguía. Cuando yo era niño, mi abuela siempre me decía: no camines solo cuando el sol se esconda, porque en la oscuridad no todos los pasos son de personas vivas. Yo no le creía. Pensaba que solo quería asustarme para que me metiera temprano a la casa. Pero una noche, entendí que ella decía la verdad. Tenía 8 años, vivíamos en un pueblo pequeño, donde las calles se quedaban vacías al anochecer y el silencio se volvía pesado. Esa tarde me entretuve jugando con una pelota cerca del arroyo. Cuando me di cuenta, el cielo ya estaba oscuro, así que me fui corriendo hacia mi casa. En ese momento escuché pasos detrás de mí, pasos muy lentos, como si alguien caminara arrastrando los pies. Me detuve y los pasos también se detuvieron. Asustado tragué saliva y volteé lo más despacio posible. Ahí pude ver a un niño parado bajo un poste de luz que parpadeaba. Pero no era un niño normal, su piel era pálida, casi gris. Su ropa parecía vieja, manchada de tierra y sus ojos eran completamente negros. No reflejaban nada. Sentí que el corazón me golpeaba tan fuerte que me dolía. El niño me sonrió y en ese instante, supe que algo estaba mal. Corrí. Corrí tan rápido como pude sin atreverme a mirar atrás. Cuando llegué a mi casa, cerré la puerta con fuerza. «Mamá», grité, alguien me seguía. Ella me miró confundida. «No digas tonterías, solo fue tu imaginación». Pero esa noche, no pude dormir. Porque a las 3 de la madrugada escuché algo en mi ventana. Tac, tac, tac. Como uñas golpeando el vidrio. Me quedé congelado en la cama. No quería mirar, ni quería saber que estaba afuera. A la mañana siguiente pensé que tal vez había sido un sueño. Hasta que lo volví a ver. En la escuela. Estaba al fondo del patio, parado junto a los árboles sin moverse, solo observándome. Nadie más lo notaba. Mis amigos reían, corrían, y yo solo podía ver esa figura quieta, mirándome como si me conociera. Los días pasaron y el espíritu empezó a acercarse. Primero lo veía lejos, pero luego en la esquina de mi calle. Me acerqué temblando y le grité: «¿Qué quieres de mí?». El niño inclinó la cabeza lentamente. Y habló. Pero su voz no era de niño. Era profunda, vieja, como un susurro salido de una tumba. «No estoy perdido. Estoy esperando». Sentí un escalofrío que me recorrió entero. «¿Esperando qué?», pregunté. El niño dio un paso hacia mí. Y el aire se volvió helado. «Esperando que me mires bien. Porque tú me dejaste atrás». Yo retrocedí. «Yo no te conozco». La sonrisa del espíritu se abrió más. «Si me conoces». Yo era tú. Mi sangre se congeló. «¿Qué?». El niño levantó una mano, señalando hacia el arroyo. Y en mi mente apareció una imagen que nunca había querido recordar. Esa tarde, cuando jugaba cerca del agua, yo resbalé y caí tragando agua. Sentí que me hundía, hasta que alguien me sacó. Yo sobreviví. Pero... ¿y si algo más se quedó ahí? El espíritu me miró fijamente. «Tú volviste a casa». Pero yo me quedé en la oscuridad. Quise gritar. Quise correr. Pero no podía moverme. El niño dio otro paso. Ya estaba frente a mí, sus ojos negros parecían agujeros infinitos. Entonces susurró: «Ahora es tu turno de quedarte». Las luces se apagaron. Y lo último que escuché, fue mi propia voz riendo desde la oscuridad. «Anónimo».